Abo nai de, thani na. Abo nai de, nwng nai de. Abo to sino dun. Dun riya, dun riya. Extra rok kwrwi hwnkhe thepanya rok omo ang aswk jani to tongkha ba. Kaisa sub division ba extra rok kisa tongna nango tai. Norok sorkar no sadi, sorkar ni khe tang khaina. Block khaijana lama. Lama block khai tang na. Block khai tang lama na. Mayani bagwi chwng tini omo khe current office no chwng tini tala mai rikha. Oro current je maya 5 din kai tongkha chwng. Boni kwcharo norok current office o phai complain khaikha? Boni kwcharo chwng bongno janok kha, hwnkhe phone khaikha, khai bo khna mannai tini mane abo hai sao. Hwnkhe tar mani no borok riya, abo hai khe tongmani bagwi chwng tini oro current office o tala mai rikha. Tala rwmani yagulo no kebo bai malai phikha oro? Hwnkhe tala rwmani yagulo kaisa oro officer dogra aro kaisa borok tongo. Hwnkhe bo bai to kunu phano ma salaiya, bongni officer kwrwi hinwi sao. Hwnkhe tabukse porjonto bongni officer phai bo nukjak phaiya kho. Hwnkhe bongni officer bai kaisa officer bai Jiranjani de, hwnkhe obo bai chwng kok saka. Kok samani bisingo borok sarikni bisingo rinai hinwi sao. Jodi bani sarikni bisingo chini oro current jodi bani sogwiliya hwnkha hwnkhe chwng o tala no khulugwi manya. Bo bo kami o current maya? Chini yang Dongorpara tongo, hwnkhe Mating tongo, yang hostel tamo hwnkha mo? Mating hostel rok tongo. Pura yang Galuskura pura chini obo khaksa joro tike twi kwrwi obo hai obosta choli tongo. Family rok kano? Family to bwswk kano onek poribar bango chini yango. 100 rokni upor rok le laino. Hwnkhe joto jaga no current maya, aboni bagwi khub osubida wnglai tongkha. 5 din kajang khe onek no kosto wnglai tongkha, ma tukuya. Tei chwrai rok bo, hostel ni chwrai rok bo tukui maya. Bo current kwrwi ni bagwi fan kwrwi, bwswk kosto khe borok ma tong. Khub kosto, tei porikha bising bising cholijak bongni bo. Hwnkhe aboni bagwi chwng tini baidhyota ma phaikha o jaga o. Phainai chwng tala mai rikha. Nini bumung tamo? Ani bumung khe Kalpana. Nini khe bo para bo? O, ang khe Dongorpara ni, ang PS Ulkubo tongo. Current kwrwi chini oro bo obo hai ni bagwi mano kok ta. Saturday ni horni simi current thangmani. Hwnkhe Sunday ni phungo kisa phaikha. Am pore pura Jirania power cut wngkhana do. Hwnkhe Sunday ni pura sapung current kwrwi. Do amo to power cut buji nakha. Am pore Sunday ni sarik pango current kisa phai thangmani aphuru chimtai phaiyago. Tini Wednesday ni phung wngwi tongkha. Iko dipor jora se wngkha. Kisa pan current, chwng current ni mukhang, mukhang kisa pan nukya khu. Hwnkhe tabuk students rok tongo. Tabuk to digital jug. Chwng resource rok, pora suna ni resource materials, notes rok nainani bagwi jotono computer, mobile o mangse eko dependent hwnkha khe chwng tabuk phone bo charge kwrwi, current se kwrwi khe to phone boro charge wngna ba. bahai khe porinai amono, amoni bagwi chwng tini ma phailaimani. Hwnkha hwnkhe buini nok nogo thangwi to telephone charge rinani, laptop charge rinani, amtwi khe porinani to sombhob ya ble. Hwnkhe o Kolomma o rugi manjak rok tongo, bedridden patients rok tongo, pressure manjak rok tongo. Borok aswk Kolomma o bahai khe tongna ba, yango to Mandai area to norok jotono sai mano, nok pura kubung kubung khe nok, hwnkhe nobar nangya kuya, buphang waphang kwrwi, borok current kwrwi, bwtwi khe tongkha abo norokno viewers rok norokno kisa uansugwi naisidi. Chwng 5 din romwi bwtwi khe current kwrwi tongkha abo. Acha, o je current maya kwcharo norok office o phai complain da khaidi, eba norok ba nong guardian rok kunu da sapai ya? Office o ang to khoroksa student, ang amo aswk saimaya tini oro buma bodol rok borok phaijak hwnkha khe ani bo personally problem tongo hwnkha khe bongno kisa chubamano bongni logi tongmani hwnwi ang bo phaikha amtwi hai. Hwnkhe office o aswk area kotorma current kwrwi wngwi tongo, office o complain kwlai amo tongwi maya. Power house o to chwng frequently call khai sai tongo, call khai that chini current amtwi wngkha, amtwi wngkha, amswng chini amtwi buphuru phainai tamo bwtwi chwng swngwi tongo. Kintu bong yangni kunu positive reply phaiya. Nini sinimung tamo? Ang Dipasi Debbarma. Oh, nwng hostel o na? Ang nogo no tongo, iko porikha rok tongo, amoni bagwi prepare khai tongo, tangkhe, ha? Nong khe bo kami? Ang iko Matingni. Matingni.